Big up Crosses TV. Crosses fucking TV all day, every day. And nobody talk to mi, 'cause mi a liar and a be a two-face out deh. Mi nuh like unu, 'cause unu a two-face. Mi hate unu, 'cause unu a two-face. Mi nuh like unu. Be a two-face out deh. Mi want unu avoid mi and go suck unu mother. Mi and unu a nuh friend, mi nuh know unu from nowhere. Mi nuh live a foreign, a people a foreign come to mi. Wah happen? Yuh deh back one side again, yuh know. Which side deh now? Yeah. Show mi fi nothing at all, mi better go and check something. Yeah. Mi go and check fi nothing at all, mi. Yeah. Yeah. Yeah, drink up yah, baby. Drink up. When yuh small, yuh crave. Who nuh higher? Mi know Riley a di girls dem sugar. Oh, na, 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 oh, na, na. Zim Zimmer. Riley got the keys, son of Bimmer. Oh my, Riley talk to us. Okay, man, get wrapped up in a. Although dem seh mi a liar and this and that, I don't want no friend from nobody. Mi a liar and wicked. She seh when she go Costa Rica and come back, she come from Costa Rica inna New York. She turn to mi and seh, a Kayla and Eric a pay di hotel fee. Di two a dem mek up and a pay her hotel fee. Tell Sean accumulate some money fi give back di church bredda. 'Cause she waan give him even $12,000 or $13,000 and balance him di rest. And then she pay him likkle likkle. Mi nuh want nobody a call mi phone and a tell mi come pon live, 'cause it's two-face. I don't want it, and mi a go block unu right now. Mi know who fi keep inna mi phone from who. Nuff a unu come pon, nuff a unu too, mi cyaan see di live. And di woman weh a mi admin team go over deh over Puss live and how dem a gwaan, dem a bun mi out. And she just circle dem and seh, "Look deh, Tuffy, mi a go block unu, mi a go delete Instagram. Today, mi nuh want no friend from unu." Di woman go over Ashanti fi 8 bloodclaat hour and a tell bare lie pon Kim. All a show Kim man bout him a drug dealer. And dis woman a threaten people and a talk bout kill. And di whole a unu a deh pon di woman bloodclaat side. What kinda heart unu have? Unu nuh have pickney, unu nuh have mother, unu nuh have sister. Tanya is who? Tanya is not a mother. Tanya was a breadwinner to her bloodclaat pickney dem. And God mek mi reveal dis. God mek mi reveal dis. Although if she did send mi di money, nobody would even hear. A how she play wid mi emotion. That's why mi come out pon her so bloodclaat strong. She too wicked. Don't bloodclaat come size up mi nuh fi go weh. Unu a two-face. Unu a two-face. Unu a two bloodclaat face. Mi nuh waan hear nothing. Unu a two-face. Mi nuh waan hear bloodclaat nothing from nasty bloodclaat Hope. 'Cause Hope a wicked. A bathe mi bathe bloodclaat Hope and put her down like Jaquan fi go sleep. And when mi turn, mi see she turn a big old woman and start tell mi her business. A she tell mi bout Dawn. A she tell mi bout Dawn and Carleen. A she tell mi every bloodclaat ting. Yuh nuh see Dawn come pon di live and talk. Bloodclaat. Mi nuh waan hear nothing bout nobody. Mi nuh waan hear nobody business. Mi nuh live America. Mi nuh live a Brooklyn. Mi nuh live a bloodclaat Bronx. Mi nuh live a New Jersey. Mi nuh live a Maryland. Mi nuh live a Philadelphia. Mi nuh live no part inna di 52 state. Mi live inna bloodclaat Jamaica. Yuh understand? Ashanti a go talk bout. A send mi. Suck good bloodclaat Tuffy. Mi just seh, Ashanti, mi tell yuh something. Go Google and come back and do yuh research. Yuh a talk bout yuh general deh a foreign. Di general haffi talk to my bloodclaat family dem. And dat yuh not even know. So go Google and come back, Ashanti. Go, unu record dis and mek him get it, 'cause mi done send him two something already. Ashanti, go Google and come back. Go and Google and come back, Ashanti. Ashanti, memba when yuh come in, when yuh come up a di fire bun place, yuh know, and di gyal dem auntie, under yuh bloodclaat, yuh know, a mi save yuh, yuh know, Ashanti. Memba yuh talk dat pon yuh live and seh a true, yuh know, Ashanti. So yuh fi come waan diss di bloodclaat, or yuh fi waan come diss di God. Or yuh fi waan come diss di God, Ashanti. Eh? Or yuh fi waan diss di God? Or yuh fi waan diss mi, Ashanti? Ashanti, yuh cyaan bloodclaat diss mi. I don't want nothing. I don't want nothing from nobody a foreign, 'cause di woman just call mi and seh, "Tuffy, yuh need fi go over." Di woman live a bloodclaat England. And when di woman, yuh nuh haffi block mi, Diary. Diary, yuh nuh haffi block mi. Yuh nuh haffi block mi, Diary. Diary, yuh nuh haffi block mi. Yuh nuh haffi block mi. Mi just a talk, and when mi a talk, unu just leave mi and listen to mi. I'ma tell unu something. Hey, mi never seh mi a bumboclaat block yuh. Mi seh mi nah block nobody, Karma. Weh yuh mean block yuh? Mi hear when yuh seh something and mi a answer. I'ma tell yuh something. I'ma tell unu something. Yuh see everybody weh a talk bout mi a liar? Sure. A mi phone mi want, yuh know. Yuh see like how dem do bloodclaat. Yuh see like how dem do Kartel, a so Hope a go get it. Yuh see like how Kartel get, a so dem a go do Hope. 'Cause a just mi phone mi want, and dem follow back it. So mi and her did a chat bout di girl. A dat mi want. And di internet mi want get clamped down, yuh know. Yuh know, no new story. We want some new story. Gyal dem a drop all voice note. We want some new story. Yuh nuh see weh mi send come gi inna yuh DM? Weh she seh? No, mi and her did have one heap a conversation. No, mi nuh look inna my DM, girl, from yuh send mi up to bloodclaat. Mi nuh look, mi nuh search. Mi nuh pay attention. No, when yuh seh, "Tuffy murderer, Tuffy. You try to kill me and set up me, Tuffy. Oh God, Tuffy, look how much Tuffy." Somebody seh dem have one question. Dem seh, "Why now, Tuffy?" Because Tuffy nuh get di money. Yuh know mi nuh get mi bloodclaat money. When mi send mi mother dead, mi granny dead certificate go gi her. Tuffy, this will always be Tuffy. If yuh tell her seh yuh a go gi her something, yuh nuh gi her, she go turn pon yuh. I just like it. Okay. Yuh bloodclaat come block mi offa IG, yuh block mi offa Facebook, yuh block mi offa bloodclaat. Weh name deh? And mi haffi change di name. Hear her now. Dis a JC Stewart last night. Block it, block it, a Tuffy. Ashanti shoulda add mi pon di live. Yuh know, alright, you and this a woman, yuh a friend fi so long. And a just one story alone yuh can come talk. She nuh seh nothing more about Dawn dem. She nuh seh nothing more. Like, we want hear di good thing. Tell Dawn everything already. Mi nuh need fi come back again and rewind myself. And that's it. Mi nuh come fi a whole heap a things, a whole heap a things, a whole heap a things. Yuh nuh come fi long, but dem a bring yuh down, so we want bloodclaat, we want join in and enjoy we self. Bloodclaat. Mi nuh tell Dawn weh mi fi tell her. Mi nuh tell Dawn weh mi fi tell her. Mi tell Dawn weh fi tell her, and Dawn come pon di live. And Dawn come pon di live and seh, a nuh lie mi a tell. A so mi seh. Man a bloodclaat, tough yuh can't rub we because we a watch and a enjoy it. And yuh mek yuh bed now lie in it. Weh yuh seh? Mi seh yuh made your bed now lie in it, 'cause see it deh. Yuh sell out di whole a we over yah so fi dem palm tree and walnut yah. And at di end a di day, di whole a dem turn pon yuh and a beat yuh like a dog. Dem can't diss mi. Dem can't, none a dem can't diss mi. Dem can't bring mi down. Dem can't bring mi, dem a bring down demself. Dem gwaan wid di, yuh see, like how dem a pick up fi Hope, Hope a go murder off di whole a dem. Wait. All yuh, all pussy a call mi dis morning fi come pon di live early. And yuh see it, yuh a lick out pon mi and seh yuh nuh believe nothing weh mi seh. Unu a two face. But yuh know, unu a two-face. But mi hear seh Puss done wid Bagga Bagga, so why she call mi to ask yuh to come on the live? She a call mi seh fi come pon di live, come pon di live. And mi seh mi cyaan see di live. She seh, "Oh, Munchie deh pon di live," and yuh a call mi fi come pon di live, right? And yuh a two-face. Cause di people dem circle yuh weh yuh a seh. Di people dem record yuh weh yuh a seh, Puss. Mek mi tell yuh something. Nobody record yuh pon yuh fake page and a watch it. Mek mi tell yuh something. Mek mi tell yuh something. Nobody record nothing. And yuh over yuh fake page and a watch. Mek mi tell yuh something. Tell unu pon yah so, unu a face card. Nobody, all right. Donna call mi. Donna call mi. Mi answer Donna. Gwaan to yuh master. She gone to her third mother. Yuh a talk bout broke foreign and Donna nah give yuh nothing. She gone to her third mother.